Ya, susah bener disuruh ke warungnya. Dari tadi dicariin sama nyak kagak mau nongol. Ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sandi, Sandi, lah di mana tuh bocah ngumpet ya? Lah kagak ada. Lah kemana nih ya? Lah kalau disuruh ke warung aja bener-bener ya ini anaknya ya pergi kemana ya? Raja Merah ya. Wah, nah, ayo, ayo kita di sini ya. Lah lu mau bener-bener sarapan ya? Nuh, ke warung, ke warung, ke warung nih, ya, nih, duitnya nih, nyak kasih nih, tuh, no di warung yang sono aja no ya, jangan lupa ono, ya, nya yang tadi bilangin belinya itunya ya, iya udah. Lama amat ya, lah dari tadi ya anak usul ke warung belum juga balik lah, kemana nih perginya ini? Lah, udah merah dia kemana lah, gua mau cari dulu. Lah udah kelamaan lah, lu dari tadi suruh ke warung belum juga pulang lah, udah tengah malam begini lah, kemana nih dia orang nih? Wah, kagak ada nih. Gua lihat dulu dah. Gua cari kali ada di sono lah. Lah mana kagak ada gerayangan-gerayangan sekali nih bocah. Lah bener-bener dah. Kalau disuruh ke warung susah banget dah. Lah biasa jemain kalau disuruh ke warung gimana jemain? Tadi. Ya elah, nya mah kalau nyuruh ke warung begini sih malam dulu kita lagi main juga. Kalau ingin kita mau ya, aduh, Pak, beli Pak, Pak, lah mana sih orang ini ya? Aduh, elah, kita lagi main juga, Pak, lah kagak ada ya, elah, pusing kepala gini, udah kita balik lagi dah. Aduh, kagak ada orangnya. Udah bodo amat gimana kayaknya dia bilangnya ya. Udah kita pergi aja dah. Udah bodo. Nah, nya, nyuruhnya kita lagi pusing kepala kita. Lah, mana tuh ya? Dia sampai parahnya si warung kagak ada tuh. Anak ya, lagi beli apaan ya? Lagi pada pergi kemana? Lah, mana ya lo? Lah, Sandi, lu nya suruh ke warung lu ngapa jogrong di belakang pintu begini nih? Nih, tuh, di bawah lu. Lah bangun lah. Lah udah sini mananya suruh tadi ke warung belanja mana? Apa namanya duit sama sembaliannya? Mana? Sandi? Sandi, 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 woi, lah lu ngapa diem aja, Tong? Lah lu ngapain lu? Lah diem aja lu begini. Tong, Sandi. Lah, nya ngomong kagak disautin ya. Lah bener-bener nih anak ya. Sandi, Sandi, woi, lah bangun lah. Lah, lah, kok, waduh, kayak gue bunyinya begini ya. Aduh, ah, gue penasaran, masa si anak gue mukanya begini nih. Lah Sandi, lah bener bukan sih? Lah kok putih amat sih lu? Kayak bedak, kayak bedak kokin apa ini? Lah bener sih nih. Lah Sandi, lah kan gue goreng. Aduh, Tong, Tong, aduh Tong, nih nya Tong, lah lu ngapa ngikutin nya Tong? Lah, aduh, lu ngapa ngikutin nya Tong? Lah, kita pulang Tong. Lah, lu ngapa ngikutin nya? Ah, lu pakai jingkrak-jingkrakan lagi. Tong, lu bener kan? Aduh, nya nih jadi takut nih Tong, malam-malam begini Tong, aduh, Tong. Aduh, lah ngapa ya? Lah orang disuruh ke warung nggak mau jingkrak-jingkrakan begitu. Kita pulang aja, pulang ya, udah malam nih, waduh, bener-bener udah, waduh si Sandi ya, aduh, lah ngapa dijingkrak-jingkrakan, nangkep apa itu ya, begini, lah, wah, lo kok jadi bro, lah jadi baronang begini sih, lah si Sandi lah kemana ya, lah kok jadi ondel-ondel warna merah begini, lah, waduh, berapa ini urusannya kalau begini, wani, wah, waduh Tong, lah, lu ngapain gede-gede begini ya, lah, ya, udah lah, ya, ya, keluar, ya, wah, ya, ya, pakai jatuh lagi, ya, Tong, tadi, waduh, benar-benar nih, pakai jatuh begini, bagaimana ya, ya, elah, elah, ya, Tong, keluar, Tong, lah, elah, Sandi, keluar, ya, elah, aku bisa bibir malah merah banget dah, aduh, Sandi.